Twabakiira mwebare munonga kuguma naitwe of course zaaba shaaha ibiri n'obudakiika bukye munonga program nisisiimuka nka buriijo kuruga shaaha emwe kuhitsya shaaha ishatu z'akasheeshe so mwebare kubayo mukurikye byona turi omu studio ndi Vincent Mujurizi twine omwami Benjamin Musiita omwegyesa wa economics twenda kugaaniira aha kugira ngu nk'oku baatebeekaniise ninga shi oku baarangize according to National Planning Authority Nibagira ngu economy neija kuba nekurira ahaiguru ya ikumi ninga n'okurengaho ahagati y'omwaka 2025 kuhitsya 2030. Ekyo kuturikukihurira of course nikirungi kwonka is it is it possible ninga can we can we do better than that? Benjamin nakwakiira first of all ramutsya abakutureeba tutandikire aho Tureebe oku Uganda yakubaasa ku achievinga ekyo. Webare Mujurizi okuntayisa ogundi omurundi iwe ori aha TV oraire ota? Nekintu kirungi kushanga ngu aga amagingo kandi oine eki noshanga wataho TV West wagira eki washoma kihango kandi okumanya nensi yaawe ahu erikutoora. Nindamutsyaho omuzaire wangye Ken Munyerere hariho nomushaaho Afande Byarugaba nawe ari omu barracks okwe takuruga aha TV West. N'ekintu kirungi kushanga oriho kandi turikwega aha economy egi. I have met people who say nibateekaho TV amazooba ag'omu kasheeshe amaingi kureeba ebi orikuba noogamba. Hariho abantu abu nkubugana naanye akagira ati nkakureebaho nooshomesaho. Nooshusha oti ku ndikwija aha mba ndi nk'omushomesa kwonka nimba nyizire kusheyaringa But I think once a teacher always and forever a teacher because it's what you are doing now. N'abaana abamwe nkaba ninza I was nari naabaire ndiyo ninza kugura emiti y'okubyara, omuntu yangira ati ori omushaija nanshomesa economics aha university aho ati kandi nimba ninkureeba atakuba nanye nintaho so now it is even a lecture this one. It is a lecture. Nimwe ebintu ebi ngambire aha ninduga aha because omu kuba noshomesa abantu most especially aba PHD n'aba masters nobabuuza in your own opinion iwe oku orikureeba nk'ensi yaawe egi Nooreeba ngu ahu turikuza Vision 2040 egi nitugihikiriza? Noomanya Vision 2040 Mujurizi, neetugira ngu egi eshaaha turi ahari miriyoni za doora ana na mwenda na na miriyoni 50, that is 49.5, that is the current budget ya Uganda in in dollars. Kwonka nibakugira ngu emyaka 15 yaaza kuhwa, Nituza kuba twine miriyoni 500 za doora. That's what Vision 20 kugira ngu transforming Uganda's economy from a peasant to a modern economy. Yo nibakugira ngu 2020, 2024 nanka 2040 Uganda nekuba eine budget ninga shi nekuba eine eby'obugaiga birikwingana miriyoni 500 za doora. Nyowe na naiwe twine okwebuuza, ka turiyo niturwana kuhitsya 50, what, which miracle is going to happen in 15 years? Actually ataho aho niho. Eh, ni miracle ki erikwenda kubaho Omu myaka 15, nomanyisa ngu oil hati is a very lucrative business ngu ku mwa mininga oil yanyu yaaza aha katare nimuza kuhitsya miriyoni 500. Oil egyo egi ei mutwire nimuryaho amabanja, noreeba tukarya amabanja agamwe aga oil etakatandikirwe. Gye eshaaha Bank of Uganda negira eine esente ezi erikubanja gavumenti ya Uganda ezi yaakozeise omu kukora ebintu bimwe bya security naki kugira ngu one time ku baritandika ku mininga oil the first money will go to replace the reserves. Hati noyebuuza Mwaba bakiriyo nibabanja miriyoni hati wakora difference ka tuzeete 49.5 muzeete miriyoni nanka billions 50 za doora nitwetaaga omu myaka 15 nooza kurundaana billions 450 like economy noku wagigorengire to the level wayongyeireho billions 450 Ekyo ekyo nikiba achieved kita? Egyo eshaaha economy tekurenzya na 5% growth rate. Obucweka butaano ahari igana obu turiyo nitukuriraho. The best ei tura achievingire ni 7% kwiha economy ya Uganda etandika kubaho. Ka tubare 1962 kuruga omu orugo obukuru rwenda nkaaga n'ebiri okuhitsya eizooba eri, Uganda tekarenzyaga obucweka mushanju ahari igana omu kukora kwayo. Seven is so Obwe nibwo yaaba ekozire gye Nibwo munonga tukora buri kimwe eky'amaani. kyona. And when was that? Haza n'obwire bwa President Museveni was it between. 1992 to Kugambira nka kyenda na mukaaga eh, aho around there. kugira ngu ahagati aho hakaba hariho eby'okutandika. Hakaba hariho ebintu by'amaani ebi nibakora, the economy was reviving, hakaba hariho ebi, by then the focus was the economy. Now, hati in most cases omwami Benjamin, these projections, omuntu ku arikuba na projectinga ni nk'oku orikuba hati nookora 100,000, noosashura fiizi y'emitwaro 20, nootuura omu nju y'emitwaro 30, noorya ebyokurya waabigaita okwezi nooshanga hati kwonka omuntu akakugira ati omu myaka 5 noija kuba ogigahiire okareeba n'oku oraabe ogigahiire kikakubura because the methodology is not clear. Turiyo nituza omu kahumuro kakye. Ku turaarugyeyo Benjamin niinyenda tureebe most in most cases ezi ezi projections Nibaha ab'okuzironda, nibaha ab'okuzitaho kandi nibabesinga ahari ki? Ahabw'okuba nizikira kureebeka ziri too good to believe. Hati omuntu akyera ati noija kuba ori gye munonga orunda noija kuguruka. Ninkamera kwonka owakuba ori omu church bakakugira ngu mujurizi nture. You are a billionaire and yet in your pocket there is Reka tuhumureho kakye munonga. Program ni Simuka Turi aha TV West, nitwija kugaruka tukutandikire aho henyini. Twagaruka puroguraamu nitugyeta eya Sisiimuka nka buriijo aha TV West na omu studio Vincent Mujuzi, Benjamin tumwine aha. Now eki twaba nitugamba these projections will always try to be positive and too positive. Tindikwijuka gye a projection erikubaasa kugira ngu omu myaka etaano nituza kuba nitukora kubi, nituza kuba nitushuuma. Tikyangu, you will always find them so positive and too good to believe. Kandi zikutangaaza kugira ngu buri omwe weena n'otaine matsiko yaagira neegyezaho kumuha amatsiko. Nooha orikuzikoininga? Nibabeesinga ahari ki? Hati omu bantu boona abakupuraninga Mujurizi, hariho ekintu eki barikweta planned and actual. Ekiri kyo kyenyini na n'ekitebeekanisiibwe. Eky'orikuba otebeekanisize. Hati ku orikureeba Uganda's economy na n'ebintu ebigirimu, baimuka ninza kukuheereza eky'okureeberaho kankozese nka waruga okatukyerereza abantu ndeebireho factories ezimwe nizibinga ba manager b'abanya Uganda naruga aha areeta abahindi nka bashatu omwe amukora nka chief nka executive nka executive director ninga shi managing director areetaho abandi babiri Abahindi babiri abateeka nka aha, omwe amuteeka nka aha middle ondiijo amutakura ahansi. Nibakugira ngu performance ya company nehinduka. Nakwata abanya Uganda ababaire bari top because abanya Uganda baingi bainemu omutima gw'okugira ngu n'obu naabe ninkora ekya Mujurizi, Mujurizi akatandika factory, factory egi nekora nk'eby'okunywa. Haza obu erikukora eby'okunywa obu ampaire omurimo ngu mbe manager, Naaba naabara abanya-Uganda twine baine baine enteekateeka y'okugira ngu anytime Mujurizi naaza kumubinga. Kwonka nabwo nibakira kubabinga mbwenu I Manya think it is. ahabw'obushuma bwabo. Hati bakora na mentality ni nintwara kikwingana ki takureeba company ahu eriyo neeza kugira ngu adrivinge company agikuze areebe ngu yaagira na branches nyingi. Aa, naareeba abaingi baine emitima, emitima, emitima etari mirungi, naakora arikugira ati, Ninshahura okikwingana ki yaaza kunkwata. Nyowe ningira ngu it is deeply rooted in our omu buhangwa, nituranzya haihi. Ahakuba N'okureebera waaranzya haihi, hare nooyombeka kampani. okaayombekire kampani egyo ogikunda nk'eyaawe, ezaara bihango, naiwe oshanga kandi omushaara ogwawe In the long gweyongyera. run oihamu In the kihango. long run. Kwonka na n'ogu arinakukozesa abamwe, naaba ainemu kugira ati, Nanka naanyiba. Ahabw'okugira ngu akuriire omu Uganda now the environment ya Uganda nekworeka ngu ogwo ou oriyo nokorera tarikukwesiga na n'omukozi takwesiga mukama we. Hati ekyo ekintu habaraho ekintu kya sustainability oshanga kandi ogwo yayega ebintu yabyetegyereza bahika obwire bamubinga kandi niwe abaire namaha company oku ariyo nagitereeza ogu ya suspectinga ngu nibamwiba. It goes back to the same level of government ei turimu egi. Gavumenti ei turimu egi erimu abashaija abarikugira ngu ebintu bitakasiisikaire. Hariho abantu abariyo nibareeba Purezidenti Museveni bati, atakarugireho nimba nehiiremu ki? Obu yampa obwa minisita. Nibashenyera aha muguha. Ha, ka ntakwetegyereza, ha, General Muhoozi yaatwara obwebembezi, abantu be kabatwire nibangyendaho, mbwenu muzeeyi obu yampa obu yampa akantu aka, reka ngire eki naaba naashahuraho. So oshanga nitukorera ground za corruption. Warugaho okareeta abahindi, okarugaho okapikinga abantu okabaiha China, okarugaho okapikinga the top CEOs nka nk'abantu nka Cook owa Apple, okabakwasa economy egyo okagira oti mu managing operations, let's say you privatize Uganda's economy, you can be amazed the potential Uganda has. Now, abarikupuraninga abu orikuhurira, they are based on the potential. Eki orikureeba oti yes Mujurizi as long as he comes here at, at, at nka shaaha 11 z'ekiro, akaruga aha shaaha ina z'ekiro, n'ebi arikuba akozire nibireebwa abantu bati okamuha right salary, this company, Vision Group ninga shi nka TV West in the next 4 years yaguma nakora ati, n'aba abantu bakureeta bakufundinga programs ze, this company will be here. Omuntu nakireeba ekyo. Projections ziriho. Hati kwonka the question is the application. Mwakora muta mwata muta omu nkora kugira ngu ebi ebintu ebiriho omu bya achieving. Wakwata Uganda's economy ninza kukigarukamu eki, okagireetera okagiha abantu nk'aba okagiha okakwata nka Uganda Revenue Authority, okareeta management ya Umeme, the way Umeme operates, okakwata management ya Umeme okagiteeka okagiha target omu bakagira okagira oti Uganda nitwenda 100 tibagitiire aha 72 trillion, wareeta private let's say nka Cook, Cook is the executive director Wa Apple. Wa Apple. Bamweta Tim Cook. Tim Cook, wareeta Tim Cook okamuta omu URA. Akareplacinga Steve Jobs. Yes, okareeta Tim Cook okamuteeka omu Uganda Revenue Authority. Okamugira oti nitwenda 100 million, nitwenda 100 trillion. Okamugira oti ezasigare n'ezaawe. Nogwerwa akagwa. Nakora 300 trillion omu economy egi. Now where's the problem? The problem Habwokuba kiri nk'okwokugira Benjamin ngu ente zangye ibiri ezinyine ezindi kukama muri ta 10 wazikiriza okaziha oriya kayembe osutami aha kabiri ngu nayiha muri ta 50. Hati the question is nyowe kunkuba ninkama ngasigamu hati shi nyowe tingenda nanye ningenda kwonka ka ntakugihamu. Hati ku okugaha akayemba ogwo omushaija eky'okubanza kya byona naaba atwire omuntu tiineho ninza nkirize ogwo omushaija akozire ebintu birungi hariho omushaija bamweta bamweta James hariho omushaija James ari Buremba n'eiziina rye ninza kuriijuka kwonka ninyijuka erya James n'omuriisa w'ente na yaakuha ente ye noogitiina kugiiha omu faamu ye okagitwara owaawe. The way ente oku erikureebeka noogitiina kugiiha omu faamu ye ey'enjungu tokaagitwara waagitwara neefa. Nk'eye ei arikuheereza ente ye obwire obu arikuzitamu, oku arikuzireeberera, oku arikuzituuramu omushaija atarashomire. James yaakuha ente ye noogitiina kugitwara omuka. Tiziri nk'eza eza purezidenti wangye we naakunda ez'enyankore. James naareeberera ente to the level ngu azikoziremu ebintu bingi. Nibo abantu abariisa abarikuvuga za V8 abu nkumanya. The latest V8 2023 model nooshanga niyo arikuvuga. Kwonka naaziiha hi? Pure amaani ge goona n'abaana abu arikushomesa bagaruka omu nte ze baza kuzireeberera. What is the difference? Ente eba eri owa Mujurizi arikugiiha muri ta reka tuzeete itaano Mujurizi naariisa gye agiha ebishwa agiha ki waagiheereza James oriya James naagiiha muri ta naayiha muri ta 10 ahabw'endeeberera yaagyo na na management ei aine aha faamu. The same applies to Uganda's economy. Ku bakuba niba projectinga bakareeba n'ebintu ebiriyo nibikorwa omu economy, it is true we can achieve a 10% digit. But the question is abo abu oinemu who are collecting the revenue na na your own ministers abakushaba ngu obaiheho emishoro emwe baka ijo nkakuhereza statistics kugira ngu Uganda hariho 36 companies Auditor General nazigambaho 36 companies Uganda loses around 2 trillion omu kuforgoinga emishoro y'aba abantu 36 companies kwonka Auditor General nagira ati omuri ezi companies 36 tindikukyenga akakodyo aku bakoziise kugira ngu baziihe emishoro. That is his Nk'abanyabuzaare n'abanyamukago nibaba bari omwe. Now the question if you are losing 2 trillion oriyo noronda 72 trillion but trillion ibiri already zaaza omu companies ezi tutakwetegyereza zikaija zitakushaasirwa emishoro. Ekyo kiri open bakakihandiika. Hati oyebuuza egi economy wagikwasa Tim Cook nikyo nkugira nti wagikwasa Tim Cook This economy even can grow at 15%, 20%. But the question is on the management. The question is on the application y'ebi ebintu ebituhandikira ebihandikira aha rupapura kubiteeka omu nkora. The question is does the president Ekintu still has the kiwagamba energy? ekintu kiwagamba I think you are just wanyusyaho statement eyakozirwe bamweta Semuju Ibrahim Nganda. Semuju n'omunyishengyero omuhanga omu akagira ngu Uganda eshemereire kutwara ekyokureberaho ky'okumanaginga gavumenti ya Uganda etandike kumanaginga ihanga nka project. Akagira ati amahanga agandi nikwo gariyo nigakora waaza omu mahanga g'abaharaba gariyo nigatunguka za Dubai they manage a country like a project nibaba baine targets ekikumanyisa ngu n'omu kwemployinga they are not going to hire Benjamin at a university who is not going to bring results. Akagira ati the moment you are hiring people based on the results naaza kureeta ki naaza kwongyeraho ki ati nikwo bakukora gavumenti zoona nooza kushanga akagira ati nka China nooza kuza omu rukiiko nabo oshange buri minisita baine emyaka engahi bari aha kompyuta bariyo nibaronda figures nibakora ki aka nakomparinga kunuya noshanga minisita agwejegyeire atakumanya n'eky'okukora now he was like sometimes people are given jobs as an appreciation not because they are going to and I think that is the point aho kana n'ebi ebitongore ebi oriyo nogamba Tim Cook nayebembera Apple Apple is wareeba richer than ebitongore nka Uganda. za HP wareeba za Samsung. Samsung wareeba speed ei birikukuriraho these people are result oriented akagira ati na modern governments hati omu mahanga agamwe they just manage them like that kandi one of the examples he gave was Rwanda here Akagira Rwanda ati is being run as a project. And trust me, people will blame President Kagame. Bamublaminge nk'oku bakwenda, but that man has a vision of his country and he knows where he's going. Ka turya, mba, niiwe niiwe okukira kukingambira ba philosophers abakugamba ngu n'omuntu omu- omu- a- ataine bwengye, it is the only foolish person ariku expectinga ngu results niziza kuhinduka arikirwe nakora ebi yabaire nakora. Actually, egyo statement ekagambwa Albert Einstein. Einstein is considered the smartest man to have lived. Smartest in the head, of course. He said that madness is when you keep on doing the same things while expecting different results. Hati That emotoka is my yasa economy. tiwayongyeramu majuta Ah, ah. kwonka noteekateeka ngu shaaha ina nooza kuba ori buremba. How? Orukazo. But you are not moving. How do you get there? Now, ebintu ebimwe nyowe nikyo nakubuuriza ngira nti ezi projections niziba nizibesinga ahari. Hati If ezo you are not projections, changing the ah, eh, ways. hati ziri ahari nk'oku nakugambira projections ezi twine ziri best when you employ Tim Cook to collect revenue. But are we changing nowadays? Because noreeba omu mupiira ahabw'oku tukukira kuba nitureeba, noreeba omuntu yagureeba yagureeba oreeba yahinduramu abazaani. Amwihamu areeta ogu, amwihamu hati obumwe oreeba gwahinduka gooro bateeba gooro bagira. Now, Hati hati ekyo owaitu it is a it's a different case because nk'oku wakigamba some of the jobs omu nanka ziri ziri on the grounds of appreciation but omuntu weena aine pro a country has a project you cannot you cannot bring omujurizi who is in media okamugira oti now omujurizi should head should head nanka technology. Really? No like Mujurizi should head transport sector but who is Mujurizi? So ebyo ebintu ebyo waaba nokibikora otyo because you are appreciating Mujurizi because akakuha eki mukaba nimushara n'eitaka haza embuzi zaawe kuzezikurosinga zaaza omu itaka ryakusaasira so I am appreciating you for what you did that's not how they grow economies unless this country nkoku wakigamba Miriyoni, billions bitaano za doora, enkumi, 2040, timurazireebe? 10% digit growth rate, eki mubaire nimukora for the last now we are approaching 40 years, tikwe? Since Mzei came into power, 2026 nakuba nahitsya emyaka katugire katugyete no, 2025 Mzei nakuba ahitsya emyaka 40 omu bwebembezi. Omu myaka 40 egi, I believe Mzei has got experience. Hariho bambeeta abantu actually abari experienced. Na wamushutamisa aha rubaju oti how have you managed your farm in Rwakitura to the level that ori omu nte ezirikwingana ziti, ezirikutaana n'ezi eziri far far different from ahi watandikiire ente ezi. Farm yaawe ogimaintainingire ota to the level that you keep on expanding the amount of land. Eitaka eri waabaire oine coverage, square miles ezi oine nizitaana n'ezi waatandikireho. Family yaawe ogiorganizingire ota to the level kugira ngu mugire esente ezi mwine. If he can transfer the same knowledge ei aine on Rwakitura akagiteeka on the Uganda akagikora as an economy, as akagikora as a project nk'oku waakigamba, this country can change. But the problem is the foundation. Now Uganda goes on the foundation. Mzei, which foundation did you lay for this economy? Bishi, now you see now Benjamin, it is still the same question ekigaruka kikabuuza. They say, nikwo bakugamba ngu hariho emyaka eh, those good days of Uganda. The old good The days, leader was the same. 1962, 90, no, hariho za 1962 Okurumu orwenda nkaaga n'ebiri kuhitsya Amin atakaizire 71, 72 aho aho. They are called them the best days of Uganda kugira ngu doora eka neegura shiringi mushanju ya Uganda. Yes Amin hakazamu entaro twagira oku twabonabona but we see the father of this nation being the president right now. President Museveni itwe nitumureeba nka nka Ruhanga nka taata w'eihanga eri. So wori wori the father of this nation It goes back on the foundation ei waarengire okuza kutandika economy egi. If the foundation, waarenga foundation y'okugira ngu people must do what you have said, nke nk'ekyabaireho omu corona kugira ngu his word is a command. Emotoka tiziine kutambura, sha ndiyo ninduga aha shaaha ishatu, zaakuba shaaha ina hatagira emotoka eyaaba neetambura, it is a command, nikwo kyaba kityo. Mbwenu akaba nagamba nka Ruhanga wenyini because a president is a representative of God. So if you don't exercise that authority in other areas apart from the times of corona, the economy cannot change. You cannot grow poor people by sympathizing. Turiyo nituza omu kahumuro hati niijuka n'ekindi nakyo kitakwatire ahabw'okuba mbe ndi ahantu ntayayire omuntu Ati esente ezi nyine naabe ninzireeta ati na niinye mwebembezi w'ekicweka eki nte ati ati abantu boona nkabahiga miriyoni ati naanye ati kwonka ati esente ezo kugamba amazima n'obu naazibahiire ati hariho naahiire miriyoni ati omuka akasiya emitwaro 13 Tikazahwireho. Kasha akashopinga kikangye mukama aha ati kasha ati akashopinga ati hariya hakaba hariho ekikomera banywaho n'abanywani be baagaaniira. So ndeebe nawe wenka yadautinga tizikuza kuyamba. That information on the ground. Atuhumureho kakye munonga program Nisimuka turi aha TV West nitwija kugaruka bwanyima y'akadakiika. Nehinda, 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 nehinda. Twagaruka program nitugyeta eya Sisimuka TV West of course Benjamin ori hanu otugambire oti project somebody said it before haza ku naara wakigamba of course projects zo niziba nizitunguuka oyebuuza bishi project ka netunguuka can't we copy from what is done omu projects kuriya nimuba mwine target mwine time frame mwine ki ebintu ebyo wabi applyinga omu system oka applyinga abantu orikubaha contract you are a minister for this twakuha emyaka ebiri we want to see bitari If you by'okugira fail ngu this target oshore. Itwe tuka nyineho obu naaba ninkora na na Makerere University Business School tukaba twineho director waitu Dokita Pontius aha branch eya Mbarara. Akambuuza ati Benjamin nti wangye ati waaba ori manager Nkakuha ente ikumi. Bwanyima ezo ente naazikuha ziri omu ziri gye ziri omu faamu yaazo ziine amaizi, nizinywa gye zoona. Ati bwanyima y'emyezi eshatu, hakafa ente ina. Do you qualify to stay in my farm? Nooba okiine omurimo nkakuha ente ikumi, ina ziri ahansi zifiire. Yambuuza ati abo abaana abu oriyo noshomesa titwayanga turi omu gavumenti ati omushaara gwawe niguruga omu gavumenti nte ati kwonka bakakuha abaana 30 kubashomesa abo abaana bakaruga omu A level we picked the best two principal passes so they were not fools babakuteire omu kiraasi ngu obashomese economics ati abaana ni 30 ati wangira ngu ikumi bagwire. Hati as a manager yakiruretinga n'obu bahaire ente ati bakakuha ente ikumi bakakuha ente 30 bwanyima because abaana obashomesa emyezi eshatu bakora ebizaamu semester yaabo kwonka ebi babikora abaana 10 bagwire. Ati as a manager okiine omurimo omu faamu yangye Nkuhaire ente 30, omu meezi ashatu ikumi zifiire. Ati nibo abaana abo abu oriyo noita aba. Ati bagwire bata wabaire ori own equipments me ati kandi n'abo abaana baka qualifyinga kwija aha university egi. So kyaguma nikinteganisa kugira ngu n'obu wakuza omu class you deal na n'egi ente ei wareeba etarya gye, noija kugirondera omushaho obuuze ahabwaki egi ente etakurya gye. To me it was a good form of management. Iwe ori omu ministry Bakuhaire ninga shi iwe orikugaba esente za parish development model, iwe obahaire ngu okore culverts, iwe obazire ngu oigaze ebiina by'oruguuto, sente gavumenti ezisinkye kakye na kaingi akesindikire kwonka omurimo gwako n'ogw'okugira ngu kaigaze ebiina. Ku orikuba nooryo n'okubyigaza ogira oti beitu oru oruguuto ku naakuba ninvugiraho emotoka yangye ninga ku rwakuba ruri oruguuto rurikuruga aha main road Ruhanga akatugire ngu akakuha sente nyingi Haza okuruga owa kuruga aha main road kutaaha aha nju yaawe hariho kilomita emwe, baarikuha ngu orukore nk'orwawe, noorukora substandard. Now ebyo ebibuuzo byaba bitakuri omu mutwe, eki orikuba nookora kyona na gavumenti yaakuha contract, iwe ekirikuba nikikuteekateeka omu mutwe, nyine akataka ku mbaire ntakuheereza, nyine ekizimbe kyangye eki mbaire ninyombeka, n'obu bampa obu bampa project y'oruguuto oru, obu nyine ekizimbe eki ndiyo ninyombeka, ka ngire ezi naashahuraho nze kumariirira ekizimbe kyangye. At the end of the day nekyangye nikyo ndikuza kuguma nakyo egyo project ndagume nayo. Egyo mindset yetarugire omu banya Uganda but still arikuza kukinstiringa noha? Ijo tukaba twine chairman ori C5 aha owa Mbarara omushaija yakugira ati government nekusindikira project kugira ngu kumwabe nimu budgetinga ebi mwabe nimukora iwe ezi enguuto otarenze million zita. Mbwenu hati aho wowe oine emikono ekomire what can you do? Because now your hands are tied. Ninza kuguma nindureetinga aha kihandiikire Zaaburi 11 Orwakashatu, neegira ngu omusingye gwaba gufiire, imwe abahikiriire nimukora ki? Even if you have the best brains in the country and this Uganda is not teine scarcity ya brains actually. Iwe otagira ngu Dokita Muvawala owa National Planning Authority, the ED, otagira ngu takuma kupuraninga n'ebi yashomire, but that guy studied from Harvard, masters, yakora PhD from Makerere omu economics. He is not a dumb guy. Ebi arikuba abazire ebi orikweta projections, they are actually true in the real world. Otagira ngu ebi arikuba ahandiikire ngu sometimes they are cooked, they are political figures, obumwe tikyo. Naaba areebire ebiri byo. But the question is, foundation ei mwarengire in the implementation of these programs yeefiire, what can the top brains do? One time nkaba surprised nangwa naiwe nokinyusya, oti muzeeyi kaabaire ari Kololo arikugira ati it's as if this country teine ba economist, teine planners. Nimumuteganisa. Ngu tukaba nitumuteganisa. The question is, titukumuteganisa naitwe we are amazed how you can have an economy some on some pro on some sectors economy otaine power of command nk'ei waabaire oine omu corona. Otakubaasa kugamba ekintu kikaba nk'oku waakyenda. Tukaabaire nituza aha nitugamba aha rutindo rwa Katete. Some of the things, the way you procure guns, nyowe tinkareebaga baku advertisinga ngu we are going to advertise for procurement of guns. The procurement of guns is done by UPDF independently. On some projects when it comes to roads, gavumenti eine ahu ekugira eti eki tinkyenda mukizemu, naimwe mutwire nimundemesa, mbwenu ezi enguuto muzindekyere. Oku nkugura embundu zangye nkazireeta aha mutakuzimanya. Nikwo mwareeba oruguuto rwa Katete nirukorwa on the best standard because we don't question the type of gun, the quality of gun ei baagura. Iwe oragiquestioningire? You are enjoying security. You don't even know what happened. You don't need to know And, but you are enjoying security. The truth is Uganda in terms of security at least we are better than our neighbors. Now, because noreeba finally hati kubikuhika omu ntunguka tubyesi tuze omu kwesigingana Yes. ni Benjamin ti Benjamin ni nanka ni nanka ni mujuzi tuwe Eh. Ahabw'okuba now ijo nkareeba meya naagira ati oru n'orwa central government, central government ngu ekagira eti, yet waashutama by the way okabara ezi entindo zoona, we are now have a divided city. Orw'ahansi ya Taso, ahansi y'eirwariro aho, there is a village called Kitoobero, orikwambuka aho abantu baingi nibarambuka bakuconnectinga n'eirwariro n'etawuni rukacweka kare. Katete is now closed for cars. Hariya kuriya ife hariyo Kanyeite, Kanyeite niyo you can even Just the tell name from the itself. name that means you are just ready to commit suicide. Now okureeba ebyo waabara budget ei zirikwenda obu n'obusente bw'abantu bakunywa chai. No, So no. when it comes to development harimu okwesiginganya n'orwa central government n'orwa local manya manya yonura we talk about things bitakuhwa. Now, me if I would do nk'omuntu yankwasa President Museveni ngu gyenda ogambeho nawe. There are some sectors ezintakubaasa kutamu procurement ya Uganda. Nkazire nti nakura, muzeeyi ari nakura. He's not a young boy. Omuntu aine abaijukuru n'abaijukuriza ti muntu muto. Niiwe ori omwijukuru manya hati. Naanye ndi omwijukuru omu baijukuru abu aine. Haza obu ndi omwijukuru, this is what I would have told him, nka waamunkwasa nkamubugana nti, nkamugira nti muzeeyi, procurement tekutwariize gye. Procurement nereetamu enguzi mpango munonga, it has a lot of bureaucracies. Ahabwaki otakukwata nka nk'ebintu bikwatiraine n'enguuto? Ongyereyo okuguramu embundu zaawe okazireeta okatukuuma tutakukimanya n'oku orikutukuuma n'etayipu y'embundu oku oine, okasigariza ezi enguuto kwonka okatuporomisinga ekintu kimwe. Oti ninza kubaha emyaka eshatu, ezi esente mutakuzikwataho, nze manegingire na UPDF Engineering Brigade mureebe ekiri aha ground. Aga amashomero agu mugamba ngu tigombekirwe, ngu nitusindikayo esente tizikuzayo, muze aha marwariro ngu amarwariro nago tigakombekwa, mubinkwatsemu, let the medicine be provided, mbwenu let's have a positive dictatorship. Ogiimuke ogikore nka, you make them as a project, oti this is my, nk'oku oine hariho president my initiative what, ijo obwahweire aha one of the Saturdays okantahisaho n'ogwo abarikukurira program zakutraininga abaana, Engineer okamureeba akugamba ebintu how they are training children then bakabakora mindset change those are very good programs but why can't you get these crucial things okaikiriza okaba omuntu mubi because naaza kunyiizya baingi mbwenu ku abamwe kambakumanya ngu ori mubi abandi nibakweta murungi now katukutware nka waaba omuntu mubi but when it comes to aha ntindo za Uganda Ogire oti oruguuto rwa Katete, oruguuto rwa Kanyeita oruri ahansi rya Taso, ezo naaza UPDF naabaha emyaka egyo eshatu. Target, nimuba mwine target. Ni target. Whoever will fail, we see in a broad day being shot. Ensi ne transforminga nihabaho eki This bakweta economy can change. Mbwenu nihabaho eki bakweta fundamental Na n'egyo change. target ya 10% can be achieved under such grounds but as long as nka Albert Einstein oku yakigambire, waaba okiine ba ministers baawe obu oine, waaba okiine abantu abakwija bakakwekiika bakakugambira ebi, this economy is not going anywhere. Akagambo k'amuheru Benjamin. Omunya Uganda oine responsibility y'amaani. Ou obahaire ka contract k'oruguuto, iwe omushomesa nkaanye obasindikire omu class ngu oshomese, it is your responsibility kugira ngu na n'omushaara ogu bakukuheereza, waruga aha abaana waabashomesa the right contact hours. Nk'okugira ngu abaana noobashomesa eshaaha ishatu omu wiiki, make sure ngu waabashomesa because it is a responsibility, nikitandikira aho kigumizamu naiwe omuntu ari okwo ataine murimo gwa gavumenti, oine omwoga gw'amaani kugira ngu ei waareeba Nke oruguuto niruzaho ekiina, kuba noogira ahi waanooraba okakwata eitafaari okaritaho, nookugira ngu ondiijo atagwamu. Ahi waareeba omusimaari otaine na gaari, ogwiheho orikumanya ngu emotoka eyaabe neetwara omurwaire nkyekare naabaasa kuba naaruga omu nju yaawe, ogwo omusimaari ogwiheho because niguza kucumita omupiira gw'emotoka. It is our responsibility to grow this country. It's not only for the president, neither for the leaders. Kwonka iwe omuntu ow'ahansi oine omwoga gw'amaani kugira ngu na burungi bwa nsi ekaagarikireho. Ahabw'oburungi bw'eihanga. Ahabw'oburungi bw'eihanga. Webare Yebare munonga Benjamin Musiita mwebare abantu batureeba puroguramu Sisimuka ka tuze omu kahuumuro kwonka yo puroguramu neegumizamu twaza kwakiira Bisinsiino n'ekicweka ekirikugarukaho mutarugaatiirire basya. Akashansharekye ka Muzeeyi Bisinsiino nikakuhikibwaho. Nikyenda ngu onywe kabiriiti. Wamara kunywa kabiriiti noohurira waaba kurungi, amagara goona waaba kabiriiti. Metropolitan International University, a multi campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment, knowledge creation.